Tembwate gutaiga kya. Ubwata ni bitebye. Sukwa mati. Tata. Mwana ni cyo yakorega ndege kutumekanda. Ombode berusa. Abapenyi bensemeyiga nigo bakiruneke ondokonobo yokogenda se chianga chiri chiawa siba wesibeli chinke banyora tichiyo pi chiabana baba baiseke amona barabu abanyene nigo bakire kogenda yumbeye muri turi na bayeta menyiri nigo manyora chiariri se chichokire ane chionsi pikire oistini abanyene nigo bachiwoja kimonto chikuligeria ange abasubati batatu banyora chiange chino chire abande nigo balenchera gocheri ne bamanyenga chianga chiabonga ichigotoka abatongole bensemeyo community policing na bantu koru ao nigo ebigendi bikira senyumbeyo ano nigo bakuburia monto kyo yogatagete kubakorera ebichieno binga biga naende manganaye na kiakale asabire banyare kuri umuntu ikinguru cyewuto ne kikinyangao kera bara monyore narore enyamweli ekorwa engurube antu monsi nigo bakiroro na bakumi mangana tibaja ko yarora kuri rero yo nigo bayarorire kramba uti kiarura sobutuki bwa kiari iri umucyo nyasa ya chire namagora yabere